El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un eco de la Catedral de la Almudena en una noche de tormenta, fuera de mi casa, Miguel. Eres una vergüenza para esta familia. Mi padre, con los puños cerrados sobre la mesa de roble que heredó de su abuelo, ni siquiera levantó la vista, solo murmuró algo sobre el honor y la sangre gitana que corría por nuestras venas, como si mi amor por los hombres fuera una plaga que ensuciaba el linaje de los flamencos y los toreros de Madrid. Y yo, de pie en el umbral de nuestra casa en el barrio de Malasaña, con la maleta en la mano y el corazón hecho trizas, solo pude susurrar un lo siento que nadie oyó, antes de que la puerta se cerrara con un portazo que sonó como el final de mi mundo. Madrid, esa ciudad de contradicciones eternas, donde las tapas humean en las barras de zinc y los besos robados en las sombras de los callejones son tan comunes como el vino tinto, me escupió de vuelta a la calle esa noche de verano del 2015. Tenía 28 años, un trabajo precario como barista en una cafetería de Chueca, el barrio gay por excelencia, con sus banderas arcoíris ondeando como promesas rotas, y un secreto que ya no era secreto. Todo empezó 3 meses antes, en una fiesta de San Isidro, cuando mi primo Raúl me vio besando a un chico en la verbena del Prado. «Eres maricón», me dijo al día siguiente, con esa sonrisa torcida que heredó de los tahúres del rastro. Y así, el chisme voló como un rumor de tormenta, de boca en boca, de sobrino a tía, hasta llegar a mis padres, devotos del Sagrado Corazón y del Real Madrid con la misma ferocidad. Caminé sin rumbo por las calles empedradas, el olor a churros fritos mezclándose con el hedor de mi propia desesperación. Me metí en un bar cutre de la Plaza Mayor, pedí un vermú doble y me senté en una mesa pegajosa, mirando cómo los turistas reían ajenos a mi ruina. «¿Quieres compañía, guapo?», me dijo un tipo con acento andaluz, pero lo rechacé con un gesto, no era sexo lo que buscaba, sino un ancla en ese mar de rechazo. Llamé a mi mejor amiga, Carmen, una lesbiana firebrand que trabajaba en una ONG para inmigrantes en Lavapiés. «Ven a mi piso, idiota», me gruñó por teléfono. «Y trae tu culo herido, lo curaremos con vino y malas palabras». El piso de Carmen era un caos organizado, pósters de Almodóvar en las paredes, un gato callejero llamado Lorca roncando en el sofá, y una botella de Rioja siempre a mano. Me dejó llorar hasta que el alba teñía de rosa los tejados de Madrid. «Tu familia es un puñado de machistas con crucifijos», me dijo mientras me servía un café solo. «Pero tú, Miguel, eres más madrileño que el oso y el madroño, resistente, pícaro, y con un corazón que no se rinde». Aquellas palabras fueron mi primer bálsamo, pero el vacío persistía. Semanas después, empecé a terapia en un centro LGTB de la calle Pelayo, donde un psicólogo catalán me obligó a desenterrar las raíces de mi vergüenza, un abuelo que maldecía a los invertidos durante las cenas de Nochebuena, una madre que rezaba novenas por mi desalvación, y un padre que prefería ignorar que su hijo mayor, mi hermano Carlos, el exitoso abogado heterosexual, era el que realmente había arruinado la familia con deudas de juego. Fue en Chueca, un sábado de orgullo, donde lo vi por primera vez. Javier. Alto, con esa melena negra rizada que caía sobre sus hombros como las olas del Manzanares en crecida, y unos ojos verdes que parecían esmeraldas robadas de la corona. Bailaba en la plaza de Pedro Cerolo al ritmo de un remix de Rosalía, con una camisa blanca desabotonada que dejaba ver el tatuaje de un toro rampante en su pecho, un guiño a su origen sevillano, me enteraría después. Yo estaba allí con Carmen, bebiendo cañas en una terraza abarrotada, intentando fingir que el rechazo no me había dejado hueco por dentro. Nuestras miradas se cruzaron cuando él se giró, sudado y riendo, y me dedicó una sonrisa que fue como un rayo de sol en la Puerta del Sol, pícara, invitadora, con un toque de melancolía que solo los andaluces saben disimular. «¿Bailas o solo miras?», me dijo después, acercándose con una cerveza en la mano. Su voz era ronca, como el cante hondo en una peña flamenca. Tartamudeé algo sobre mis pies torpes, pero él me tomó de la mano y me arrastró al centro de la plaza. Bailamos hasta que el sol se puso, sus caderas pegadas a las mías en un tango improvisado que ignoraba las miradas curiosas. Esa noche, en su ático en Salamanca, un lujo que contrastaba con mi vida de alquileres precarios, hicimos el amor por primera vez. Fue tierno y feroz a la vez, sus manos explorando mi piel como si fuera un mapa del retiro, sus labios susurrando «Eres mío, Miguel», y yo tuyo entre besos que sabían a sal y a promesas. Pero el idilio duró poco. Javier era un enigma envuelto en carisma, fotógrafo freelance que había expuesto en la Feria de Arte de Madrid, con un pasado que esquivaba como un torero a la cornada. «Soy huérfano», me dijo una noche, mientras fumábamos en el balcón mirando las luces de la Castellana.
Mis padres murieron en un accidente de coche cuando yo tenía 10 años. Crecí en Sevilla con tíos que me querían, pero... Bueno, la vida es un flamenco sin final feliz. Creí en esa historia, o quise creerla, porque llenaba los huecos de mi propia soledad. Empezamos a construir algo, cenas de paella en su cocina, paseos por el Parque del Oeste cogidos de la mano, a un tabú en algunos barrios, y planes de futuro que incluían un viaje a Granada para ver la Alhambra al amanecer. Sin embargo, las grietas aparecieron pronto. Mi familia, aunque me había repudiado, no soltaba del todo. Mi madre me llamaba a escondidas, sollozando: vuelve, hijo, y deja esa aberración. Dios te perdonará. Mi padre, en un arrebato de culpa, me envió dinero por transferencia, para que no pases hambre, pero no vuelvas hasta que seas normal. ¿Y Javier? Javier empezó a alejarse. Llegaba tarde de sesiones fotográficas, con olor a colonia barata que no era la suya. Una noche, encontré en su móvil un mensaje de un número desconocido: te echo de menos, Javi. ¿Cuándo volvemos a vernos? Besos, Raúl. Mi estómago se revolvió. ¿Raúl? ¿Mi primo? El mismo que me había delatado. Confronté a Javier al día siguiente, en la cocina mientras preparaba tortilla de patatas. Es un cliente, mintió él, con los ojos bajos. Nada más. Pero su voz temblaba, y yo, herido por el rechazo familiar, vi traición donde quizás solo había un malentendido. La pelea estalló como una tormenta en la sierra de Guadarrama. Le grité que era un mentiroso, que usaba mi dolor para su diversión, que los sevillanos como él eran maestros en el engaño. Él contraatacó: tú eres el paranoico, Miguel. Tu familia te jodió la cabeza, y ahora me pagas a mí. Nos separamos esa noche, él durmiendo en el sofá y yo en la cama, llorando en silencio. Al amanecer, se fue sin despedirse, dejando una nota: necesito espacio. Llámame en unas semanas. Pero las semanas se convirtieron en meses, y sus llamadas se volvieron ecos mudos. Me hundí en el trabajo, sirviendo cafés a turistas que coqueteaban conmigo sin saber que mi corazón sangraba por dentro. Fue entonces cuando Carmen me arrastró a un evento de su ONG, una charla sobre adopción para niños inmigrantes abandonados en Madrid. Ven, te distraerá, me dijo. La sala en Lavapiés estaba llena de activistas, con olor a incienso marroquí y té de menta. Allí, en la primera fila, vi a un niño de 7 años, con ojos negros como aceitunas y una cicatriz en la mejilla de quien sabe que huida desde Siria. Se llamaba Ahmed, y cuando me miró, como si reconociera en mí a un kindred spirit perdido, algo se rompió en mi armadura. Quiero ser padre, le confesé a Carmen esa noche, mientras caminábamos por las calles grafiteadas. No de sangre, sino de verdad. De esos niños que nadie quiere, como yo. El proceso fue un calvario burocrático, propio de la España de Rajoy: papeles interminables, entrevistas con psicólogos que me escrutaban como si fuera un delincuente, y visitas a mi hogar, el piso alquilado que apenas limpiaba. Pero persistí, impulsado por el rechazo que aún ardía en mi pecho. 6 meses después, Ahmed llegó a mi vida, un torbellino de miedos y risas, con sueños de jugar al fútbol en el Bernabéu y comer churros sin fin. Ser su padre no era fácil, las noches en que gritaba por pesadillas de bombas lejanas, o cuando me preguntaba por qué su mamá lo dejó en un orfanato de la frontera. Pero en sus abrazos, encontraba la redención que mi familia me negó. Sin embargo, el pasado no suelta tan fácil. Una tarde de otoño, mientras Ahmed y yo paseábamos por el Retiro, él lanzando migas a los patos, vi a Javier al otro lado del lago. Estaba con un hombre mayor, de traje impecable, riendo como en los viejos tiempos. Mi corazón dio un vuelco. ¿Quién era él? ¿El Raúl del mensaje? Ahmed tiró de mi mano. Papá, ¿quién es ese? Nadie, mi amor, mentí, pero el nudo en mi garganta traicionaba la verdad. Esa noche, busqué su número y marqué, con el teléfono temblando. Javier, tenemos que hablar. Hay cosas que no cuadran. Su voz al teléfono fue un puñal envuelto en terciopelo. Miguel, no es un buen momento. Estoy ocupado. Pero yo, con la rabia de meses acumulándose como niebla en el valle del Lozoya, no colgué. O vienes ahora, o te juro que voy a tu estudio y monto un escándalo que ni las novillas de San Fermín. Hubo un silencio, roto solo por el ronroneo de Lorca en el sofá, y luego: está bien.
En una hora, en el bar de la esquina de tu calle. Colgué, con el pulso acelerado, y miré a Ahmed dormido en su camita con sábanas de rayas azules. Papá te protege, susurré, besando su frente. ¿Pero de qué? ¿De mis errores, o de los de Javier? Llegó puntual, con esa chaqueta de cuero que olía a su colonia de sándalo y a secretos. El bar estaba medio vacío, con el camarero sirviendo Mau frías y el televisor sintonizado en un partido del Atlético. Nos sentamos en una mesa del fondo, lejos de las miradas curiosas. Dime la verdad sobre Raúl, exigí, sin preámbulos. Sus ojos verdes se nublaron, como el Guadalquivir en invierno. Raúl. Es mi medio hermano, confesó al fin, después de un trago largo de cerveza. No te lo dije porque sabía que te dolería. Mi madre tuvo un affair con un torero madrileño cuando era joven, Raúl nació de eso. Él me encontró hace un año, en Sevilla, y desde entonces. Hemos intentado reconstruir algo. Pero no es lo que piensas. Es familia, Miguel, no amor. La revelación me golpeó como una ola en la playa de la Malvarrosa. ¿Medio hermano? ¿Raúl, el mismo que me había traicionado ante mi familia? Las piezas encajaban de golpe, las llamadas nocturnas, los olores extraños, las ausencias. Pero en lugar de alivio, sentí una furia ciega. ¿Familia? ¿Y por qué coño no me lo dijiste? ¿Por qué dejaste que pensara que me ponías los cuernos con mi propio primo? Javier extendió la mano sobre la mesa, pero la retiré como si quemara. Tenía miedo, admitió. Miedo de que me vieras como un monstruo, con un pasado tan jodido. Mi infancia no fue solo un accidente de coche, mis padres se mataron por una pelea, por el secreto de mi madre. Crecí odiando los lazos de sangre, y cuando Raúl apareció, revivió todo. Hablamos hasta que el bar cerró, desentrañando hilos de dolor que se enredaban como las calles de Toledo. Le conté sobre Ahmed, sobre cómo ese niño sirio me había salvado de ahogarme en el rechazo familiar. Quiero conocerlo, dijo Javier, con una vulnerabilidad que no le conocía. Dame una oportunidad, Miguel. Por nosotros. Dudé, pero el amor, ese cabrón terco como un toro en la plaza de las ventas, me traicionó. Le di las llaves de mi piso, y esa noche, por primera vez desde la ruptura, dormimos juntos, no con pasión, sino con la ternura de dos heridos que se curan mutuamente. Los meses siguientes fueron un torbellino de esperanza y sombras. Javier se integró en nuestra vida como un pincel en un lienzo en blanco, le enseñó a Ahmed a fotografiar las palomas de la Plaza Mayor, cocinaba gazpacho andaluz que Ahmed devoraba con ojos de luna llena, y por las noches, cuando el niño dormía, nos amábamos en la oscuridad del salón, con el rumor de Madrid como banda sonora. Pero el pasado es un fantasma con tacones de flamenca, pisa fuerte y no se va. Mi familia, enterada por un chisme de vecina, empezó a hostigarme. Mi hermano Carlos llamó un día: papá está enfermo, Miguel. Viene a verte, o no lo verás nunca más. El ultimátum me partió en dos: renunciar a mi nueva familia por la vieja. La decisión fue un parto doloroso. Fui a la casa familiar en Malasaña, con Ahmed de la mano, mi escudo y mi orgullo. Mi padre, postrado en la cama con un cáncer que devoraba sus fuerzas, me miró con ojos hundidos. Hijo, murmuró, y por primera vez, no había veneno en su voz. Mi madre lloraba en la cocina, preparando un cocido que olía a infancia lejana. Les presenté a Ahmed: este es mi hijo. Lo adopté porque el amor no se mide en sangre. Hubo silencio, un silencio espeso como el chocolate de las churrerías. Mi padre extendió una mano temblorosa hacia Ahmed, quien, con la inocencia de los niños, se acercó y le dio un abrazo. Abuelo, ¿me cuentas de los toros?, preguntó. Y mi padre, el macho alfa de antaño, sonrió débilmente. Claro, chaval. Pero la reconciliación fue frágil como una guitarra flamenca mal afinada. Javier, mientras tanto, empezó a cambiar. Sus exposiciones fotográficas lo absorbían, viajes a Córdoba, sesiones en el desierto de Almería. Es por nosotros, decía, pero yo veía las ojeras, el teléfono que vibraba con mensajes de Raúl. Una noche, después de una discusión sobre dinero, él ganaba bien, yo apenas llegaba a fin de mes con el sueldo de barista y la ayuda de la ONG, encontré en su cartera una foto vieja, él, joven, abrazando a un hombre que no era Raúl. En el reverso, escrito a mano:
para Javi, con amor eterno. ¿Quién era T? El corazón me latió con fuerza. ¿Otro secreto? Lo confronté en el balcón, con la ciudad durmiendo a nuestros pies. Dime quién es T, Javier. No más mentiras. Él se derrumbó como un castillo de naipes, Tomás. Mi primer amor. Se suicidó hace 5 años, en Sevilla. Por la presión de su familia, por ser gay en un pueblo donde el cura manda más que el alcalde. Yo lo culpé a mí mismo. Por no luchar más. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y yo lo abracé, pero el daño estaba hecho. La confianza, esa frágil flor de los olivos manchegos, se marchitaba. Ahmed, ajeno a todo, empezó a preguntar, ¿por qué papá Javier está triste? Y yo, mintiendo por primera vez a mi hijo, decía, es el trabajo, mi amor. El conflicto escaló cuando Raúl apareció en persona. Vino a Madrid por asuntos familiares, dijo, y se instaló en nuestro piso por unos días. Era como tener una serpiente en casa, simpático en la superficie, venenoso debajo. A Ahmed le cayó bien, le trajo un balón del Real Madrid, pero a mí me revolvía el estómago. Una noche, mientras Javier y él hablaban en voz baja en la cocina, oí fragmentos, el testamento. La herencia. Mamá quería que fuéramos unidos. ¿Herencia? ¿Qué más ocultaba Javier? La paranoia me consumía, soñaba con traiciones, con Javier eligiendo la sangre sobre el amor. La gota que colmó el vaso fue una carta anónima que llegó al buzón, tu novio te engaña con su hermano. Pregúntale por el dinero de Tomás. La escribí con manos temblorosas, y cuando Javier la leyó, su rostro palideció. Es mentira, juró. Raúl y yo compartimos la culpa por Tomás. Él era amigo de Raúl también, y después de su muerte, nos unimos para demandar a la familia por negligencia. Ganamos una indemnización, y la guardamos para empezar una vida nueva. Contigo, Miguel. Para adoptar más niños, como Ahmed. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada, regada con el veneno del rechazo pasado. Decidí alejarme. Necesito tiempo, le dije, empacando una bolsa para ir a casa de Carmen. Ahmed lloraba, no dejes a papá Javier. Pero yo, con el alma en jirones, salí a la lluvia madrileña, preguntándome si el amor era solo una ilusión flamenca, bella, pero efímera. La lluvia de Madrid en noviembre es un lamento bíblico, cae en sábanas grises sobre los tejados de pizarra, empapando el alma tanto como la ropa. Caminé desde mi piso en Chueca hasta el de Carmen en Lavapiés, con Ahmed de la mano y la bolsa al hombro, esquivando charcos que reflejaban las luces neón de los sex shops. Papá, ¿por qué llueve tanto?, preguntó el niño, apretando mi mano. Porque el cielo también está triste, mi vida, respondí, pero en realidad era yo quien lloraba por dentro, por el hombre que amaba y las mentiras que nos separaban como el Manzanares divide la ciudad. Carmen me recibió con un abrazo de osa y una botella de tinto de La Rioja. Idiota romántico, me regañó, mientras Ahmed jugaba con Lorca en el suelo. Los hombres como Javier son como el jamón ibérico, exquisitos, pero con vetas ocultas que te atragantan. Pasamos la noche hablando, le conté sobre la carta, sobre Tomás, sobre la herencia que olía a sangre y culpa. Vea por respuestas, me aconsejó al alba, con el café humeando en tazas desportilladas. Pero no solo por ti, por Ahmed. Ese crío te necesita entero. Regresé al mediodía, con el sol luchando por asomarse como un torero tímido. El piso estaba vacío, Javier había dejado una nota en la mesa. Fui a ver a Raúl. Volveré esta noche. Te amo, Miguel. No tires lo nuestro. El te amo me ablandó, pero la duda persistía. Llamé a mi terapeuta, el catalán de la calle Pelayo, y en una sesión express por teléfono, desgrané el nudo, siento que soy el tonto de la historia, doctor. Rechazado por mi familia, ahora traicionado por el hombre que elegí. Él, con su acento pausado, me recordó, el rechazo no define tu valor, Miguel. Tú lo construyes con cada paso. ¿Quieres ser padre solo, o pareja con verdad? La verdad llegó esa noche, envuelta en gritos y lágrimas. Javier entró como una ráfaga, con el pelo revuelto y los ojos rojos. Raúl se va mañana, anunció, tirando las llaves en la mesa. Y me ha contado todo. Resulta que la carta era obra de una ex de Raúl,
celosa y rencorosa, que había oído rumores en Sevilla y decidió sembrar cizaña. La herencia de Tomás no era sucia, era un fondo para víctimas de discriminación LGTB, administrado por Javier y Raúl en una fundación discreta. Quería decírtelo cuando estuviera listo, sollozó Javier, arrodillado ante mí. Pero el miedo. El miedo a perderte me paralizó, como cuando perdí a Tomás. Lo abracé entonces, con Ahmed asomando desde su habitación, frotándose los ojos. Papás, ya no pelean. Nos reímos entre lágrimas, y esa noche reconstruimos. Javier me mostró los documentos de la fundación, fotos de Tomás, un chico guapo con sonrisa de gitano, y planes para expandirla a Madrid. Adoptemos otro niño, propuso. Hagamos una familia de verdad, no de sangre, sino de elecciones. El clímax de nuestra reconciliación fue en la cama, un amor lento y profundo, como un fado portugués filtrado por la ventana, con Madrid ronroneando afuera. Pero la vida, esa guionista cruel como en las películas de Pedro Almodóvar, no da treguas. 2 semanas después, mi padre murió. El cáncer lo devoró en una noche de Adviento, solo en su cama de Malasaña. Mi madre me llamó histérica: ven, Miguel. Es tu deber. Fui, con Javier y Ahmed a cuestas, al tanatorio de la M30. El velatorio fue un circo de primos lejanos y vecinos chismosos. Raúl estaba allí, de luto impecable, y por primera vez, nos dimos la mano sin odio. Lo siento, primo, murmuró. Por todo. Mi madre, viuda y rota, miró a Ahmed y luego a mí, tu padre. Al final, te perdonó. Dijo que eras valiente, por criar a este angelito. Enterramos a mi padre bajo un cielo plomizo en el cementerio de la Almudena, con vistas a la sierra. El cura ofició una misa rápida, bendiciendo un alma que nunca entendió la mía. Javier me sostuvo la mano en secreto. Ahmed dejó una flor silvestre en la tumba. Esa noche, en casa, bebimos vino en silencio, brindando por los ausentes. Pero el duelo desenterró más. Mi madre confesó que mi padre había escrito una carta para mí, antes de morir. La abrió temblando: Miguel, hijo mío. Fui un cabrón. El mundo me enseñó a odiar lo diferente, pero tú. Tú me enseñaste a amar. Cuida a tu familia. Y perdóname, como yo te perdono. Lloré hasta el amanecer, liberado de un peso que ni sabía que cargaba. Javier, a mi lado, susurró: ahora empieza lo bueno. Y tenía razón. Con el fondo de la fundación, adoptamos a una segunda niña, Sofía, de 5 años, abandonada por padres rumanos en las obras del AVE. Era un torbellino de rizos negros y temperamento andaluz, irónico, dado el origen de Javier. Ahmed la acogió como a una hermana perdida, enseñándole a patear el balón en el Parque del Oeste. Nuestra familia creció, cenas ruidosas con paella y cuentos antes de dormir, donde Javier narraba historias de toros y yo de las estrellas sobre el Teide. Sin embargo, el paraíso tiene espinas. La fundación atrajo atención. Un artículo en El País sobre el fotógrafo gay que lucha por los invisibles trajo donaciones, pero también haters. Anónimos en redes: maricones criando niños, qué asco. Mi madre, ahora aliada inesperada, defendió en una entrevista local: mi hijo es más hombre que muchos. Pero el verdadero conflicto vino de dentro. Javier empezó a obsesionarse con el legado de Tomás. Quiero hacer una expo sobre él, dijo una noche. Fotos inéditas, su historia. Yo apoyé, pero al ver las imágenes, Tomás riendo en la feria de abril, Tomás besando a Javier en secreto, el fantasma se materializó. ¿Aún lo amas?, pregunté, celoso como un perro guardián. La pelea fue brutal. Tomás está muerto, Miguel. Tú estás vivo. Gritó, y yo repliqué: pero vives en su sombra. Ahmed y Sofía oyeron desde sus habitaciones, y al día siguiente, el niño me dibujó un corazón roto. Papá Miguel, no pelees con papá Javier. Aquello me rompió. Decidí terapia de pareja, en el mismo centro de Pelayo. Sesiones donde lloramos, reímos, y desenterramos. El suicidio de Tomás había dejado a Javier con una culpa que proyectaba en mí, y mi rechazo familiar me hacía ver traición en cada sombra. El clímax llegó en Navidad, en una peña flamenca de la calle del Pez. Habíamos reservado una mesa para celebrar, familia extendida, con mi madre y Carmen. Javier, nervioso, anunció: he vendido la fundación a una ONG mayor. El dinero. Para nosotros.
¿Para irnos a Sevilla? ¿Empezar de cero? Yo, atónito, vi traición. ¿Y Ahmed? ¿Sofía? Madrid. Él, herido, por vosotros. Por una vida sin fantasmas. La discusión estalló en público, platos volando, miradas de los gitanos flamencos. Salí corriendo a la noche fría, con los niños llorando en brazos de Carmen. La Nochebuena madrileña es un caos de luces y villancicos, pero ese año, para mí, fue un abismo. Corrí por las calles nevadas de Chueca, con Ahmed y Sofía aferrados a mí, sus caritas mojadas por lágrimas y copos. Papá, vamos a casa, suplicó Sofía, su vocecita un hilo en el viento. Sí, mi reina, mentí, dirigiéndome al piso de Carmen, donde las luces del árbol parpadeaban como promesas falsas. Javier me siguió, gritando mi nombre entre la multitud que volvía de la misa del gallo. Miguel, espera. Es por amor. Lo esperé en la puerta del portal, bajo el arcoíris desvaído de una bandera LGTB. Amor no es huir, le espeté, con la voz quebrada. Amor es quedarse, pelear los toros juntos. Él, con el abrigo salpicado de nieve, se arrodilló en el empedrado helado. Tienes razón. Véndeme la moto de la fundación, quédate en Madrid. Pero no me dejes, por Dios. Los niños, testigos mudos, lo abrazaron, y algo en mí cedió. Entramos al piso, donde Carmen sirvió ponche caliente y mi madre, preparó turrón. Esa noche, entre villancicos desafinados y confesiones a media voz, reconstruimos, Javier canceló la venta, y planeamos una expo mixta en Madrid, honrando a Tomás sin que su sombra nos ahogara. El año nuevo trajo brotes verdes. Con el dinero de la fundación intacto, compramos un piso más grande en Chamberí, 3 habitaciones, un balcón con vistas al Santiago Bernabéu, y espacio para más sueños. Ahmed empezó la escuela, Sofía balbuceaba flamenco con Javier, y yo, ascendido en la cafetería a gerente, sentí raíces por primera vez. Mi madre se mudó cerca, convirtiéndose en abuela postiza, horneaba magdalenas para los niños, en secreto, asistía a reuniones de padres LGTB. Tu padre estaría orgulloso, me dijo un día, en el retiro, mientras Ahmed corría con una cometa. Aunque nunca lo admitiera. Pero la vida reserva giros como las curvas de la Gran Vía. En primavera, durante la Semana Santa, Raúl regresó, no como fantasma, sino como aliado. Quiero ayudar con la expo, propuso, en una cena de tortilla en nuestro nuevo hogar. Hablamos hasta tarde, desentrañando el pasado. Raúl confesó que delató mi orientación por celos, envidiaba mi libertad para amar abiertamente, mientras él lidiaba con su propia bisexualidad reprimida. Perdóname, Miguel. Somos familia, al fin y al cabo. Lo perdoné, no por él, sino por mí. El rencor es un peso que no merecen los niños. La expo fue un éxito rotundo, sombras de amor, en la Galería del Círculo de Bellas Artes. Fotos de Tomás entretejidas con imágenes de Ahmed y Sofía, de Javier y yo besándonos en la Alhambra, un viaje sorpresa que hicimos en Pascua. La prensa vino en masa, El Mundo tituló El legado gay que ilumina Madrid, y hasta Pedro Almodóvar tuiteó un elogio. Pero el verdadero clímax fue privado. En la inauguración, Javier me tomó aparte, en el jardín colgante, con la ciudad bullendo abajo. Cásate conmigo, Miguel, dijo, arrodillado de nuevo, esta vez con un anillo de plata grabado con un toro y un madroño. Lágrimas rodaron. Sí, cabrón. Sí. La boda fue en verano, en una finca cerca de Aranjuez, civil, con flamenco en vivo y tapas para 200 invitados, familia elegida, no impuesta. Mi madre dio un discurso tembloroso, en esta España de reyes y plebeyos, el amor de mi hijo es el más noble. Ahmed y Sofía esparcieron pétalos, Carmen fue la dama de honor con un vestido rojo pasión. Javier y yo bailamos un tango bajo las estrellas, susurrando votos que solo el viento oyó, por los rechazados, por los que nadie quiere. Por nosotros. Hoy, 2 años después, miro desde el balcón como Ahmed entrena penaltis con Javier en el patio, Sofía pintando garabatos que podrían ser obras maestras. Madrid sigue siendo la misma, caótica, apasionada, con sus secretos en cada esquina. He adoptado a un tercer niño, un chico ucraniano de 10 años llamado Dima, huérfano de guerra. Somos 5, una tribu improvisada, pero más unida que cualquier linaje de sangre. A veces, en noches de insomnio, pienso en mi padre, en Tomás, en los rechazos que nos forjaron.
No hay finales felices perfectos, la vida es un guión inacabado, pero hay redención, en los abrazos de mis hijos, en el beso de Javier al amanecer, en la certeza de que amar, contra todo, es el acto más humano. Y en esta ciudad de pasiones eternas, hemos encontrado nuestro hogar.